back to YouTube channel. Dan di video kali ini aku akan membuat Crazy Squishy Tag. Ya, ini kredit Tania Teres kok, pokoknya Tania ya. Terus ada Tania and Aurel, Tania and Aurel itu pokoknya yang Tanianya gitu, Tanianya. Oke, yang belum subscribe ya, subscribe ya. Ya, yang belum subscribe aku dan like sekarang juga dan subscribe sekarang juga. Let's get started. Oke, yang pertama adalah squishy yang nggak boleh di squeeze. Ini cuman ada 6 atau 7 gitu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 aja. Nah, untuk yang pertama squishy yang nggak boleh di squeeze sama orang. Squishy yang nggak boleh di squeeze orang. Maaf kalau rame dan aku skip. Ya, ini lele, karena lele itu favorit aku. Gak tahu kalau aku beli lagi yang license gitu, menurut yang lebih slow and soft itu tuh nanti aku suka itu. Dan yang nggak boleh squeeze itu 2. Dan kita squeeze slow banget. Oke, next yang kedua, squishy yang selalu dibawa ke sekolah. Gak selalu sih, yaitu ada ini, tapi ini cuma 2 kali aja aku bawanya. Ini tuh belum putel, tapi ya kita tahu putel sendiri. Ini super soft and slow, enak banget kalau digini-gini. Tuh kelihatan. Oke, next untuk pertanyaan yang ketiga, squishy yang menurut kamu manis. Menurut aku manis itu ya sih lele. Maaf kalau rapi. Oke. Ini menurut aku manis. Ini Oke, untuk yang keempat, squishy bentuk binatang. Cuman punya 2 ini aja. Oke, next squishy yang kelihatan mau dimakan, yaitu ini kayak karena ini tuh mirip banget sama kiwi itu enak. Oke, next squishy yang dikasih, ini yang terakhir. Squishy yang dikasih itu semua sama tante aku atau bude sepuasnya. Tapi ya untuk sepenuh hati itu ini. Ini kayaknya sudah rare sih. Nggak tahu loh. Yang tahu ini komen ya. Yang tahu komen di bawah. Komen. Ini sudah rare atau belum? Ini slownya. Ini slownya. Kalau sudah rare komen ya. Jadi aku nggak tahu. Ini sudah rare apa belum? Thank you for watching the video. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Jadi kalian harus subscribe. Oke, bye bye.